President wa anthu osauka woyamba kuno ku Malawi. Ena amanena kuti ndine mneneri wa anthu osauka. Ena amandinena kuti ndine mprofeti. Chifukwa zimene ndimalankhula pachepe patalike zimazachitika. Komano ndikamalankhula zimenezi ndimadziwa kunena kuti ndili ndi adani ochuluka amene samandifunira zabwino. Komanso ndimakhala onyadira kwambiri kuti kuli anthu ambiri amene amandinyadira ine ngati the DC. Chifukwa zimene ine ndimalankhula zimakhala zikuwakhuza pa miyoyo yawo. Motero kuti lero tigwera kwambiri pa nkhani imeneyi ya anthu amene amandida ineyo. Chifukwa ena amaona ngati ineyo ndikamazuka ndikumalankhulira zimenezi ndimakhala nditasowa chochita, kapena ndimakhala ndikufunafuna ndalama kuchokera kwa anthu andale. Ine sindili choncho. Kwa amene akundidziwa ine amadziwa kuti ine am a man of principle and I don't become unbecoming. And ndimadziwa kunena kuti adani anga kumene muliko simmamva bwino, makamaka mukaona ma achievements amene ndapanga muno m'Malawi. Sikumakhala kuti ndasowa zochita kapena kuti ndikusakasaka ndalama ayi. Lero ndikufuna ndiyankhepo, ngakhale kuti anthu ambiri amandiresa amene ali ma advisors yanga. Amandiresa kuti ndisamayankhe zina zachifukwa imangokhala ngati wastage of time. Koma lero ndikufuna ndiyankhepo makamaka pa nkhani zimene zabuka muno m'Malawi, zimene zikumveka kuti HRDC. Imene ndi bungwe limene ndilomenyera ufulu akuti kalero limene lakhala over 6 years osalankhulapo kanthu kena kalikonse olokupanga mademo muno m'Malawi. Muno m'Malawi muno ngati mwapangidwa mademo mu boma la MCP, amene amapangisa mademo ndi Amalawi First, Antanyiwa, Wabakiri Muluzi, komanso Anamiwa. Ndipo anthu amene wawa azunzidwa kwambiri Anamiwa wakuphatikizapo ine, ndipo namangidwa mochuluka kwambiri. Koma palibe sikolo limozi limene HRDC analankhulapo kapena kubwera kuzazuzula boma cha pankhani imene akhala akundichita ine olo ndi Anamiwa. Lero likukamamveka mbiri kunena kuti HRDC aja atakufuna abwerese series of demonstration against this government. Komanso kunena kuti ineyo ngati president wa anthu osauka Boni Kalindo ndili mugulu lomwero ndi uchisiru weniweni. Chifukwa ine sinimagwira ntchito ndi HRDC. Ine sinimacheza ndi anthu a HRDC. HRDC ndi anthu omvetsa chisoni kwambiri. Ndi bungwe limene Amalawi analikhulupirira koma anakhumudwa nalo. Chifukwa Malawi muno makhala muli mavuto osiyanasiyana mu boma limene lijalo la MCP. Koma sikolo limozi HRDC sanabwere poyera kuzateteza Amalawi. Lero omwe aja amene anachosesa DPP mboma aja aliona kuti DPP ija yalowa mboma, lero li akufuna tayambise kumapanga mademo. Ndiye kuma meeting kwanuko mukhandiya adani angawo mukumachulako zina la ine. Inetu sine chisirutu. Inetu ninapita ku skulu. Ndikamalankhulira Amalawi chonchi sikumakhala kupempha ndalama tuya. Ine ndili nazo zanga zimene Mulungu anandidalisa nazo. Ndipo ndimakondwera kwambiri. Uwu ndi mtima wanga chabe ukuti ndizilankhulira Amalawi. Andi ntchito imene iyi ndikuuze ndapeza nayo mavuto. Ine namangidwa over 12 times ndi boma limene lijalo la MCP. Ndipo ndazunzika kopya kuphatikizapo azibale yanga. Ena anafika pochosedwa ntchito, ena kuchosedwa maudindo, ena kuyimisidwa ntchito chifukwa cha zina la Boni Kalindo. Lero ineyo sininga kuti ndakhutana ndolo ndiye ndizipita ndizikagwira ntchito ndi HRDC ati akufuna ati ayambe kupanga mademo mboma limene li ya DPP. Kodi abale kumafusa mafuso nkumati kodi boma limene li la DPP la yamba liti? Ndipo olo budget olo imodzi ku parliament yokuti ithandizire zimene iwo wanachita promise, budget yo parliament sinakumane. Ndiye munthu uzipita pansewu nukumakatani. Even olo 100 days imene ya DPP sinakwane kuti tuone kodi zimene analonjeza zija a DPP aziyamba kuzilondoloza. Ndipo munthu uzikapanga mademo olimbana ndi boma limene li based on what? So nimafuna ndinenepo ineye kunena kuti ine zopusa sinimapanga nawo.
ineyo ndinabadwa munthu wa ma principles ndipo ndili ndi chikondi kwambiri ndi Amalawi makamaka osauka chonde osamayipisirana mayina kulitu anthu uko kunja uko amene amandikonda ine kwambiri ndipo amasangalala ndi zimene ine ndikuchita. Pali makapena mmapita pa Facebook ndikumakalemba kuti Boni Kalindo the DC ndikuyika zina anu mkatimo ndikumalankhula zopusa ngati kapena zinthu ndikulankhula ndineyo ndikufuna ndizichite distance ineyo ndizichite distance kuchokera kwa nkhani zimene zikumveka za HRDC kuti akhutakutana ndoloko ajaija ndalama kwa 6 years mboma la MCP aona Amalawi akuzunzika osayimira nawo limodzi osawalankhulira Amalawi lero alitenga DPP jakukhala boma lophweka. Ndikufuna ndikupempheni Amalawi kunena kuti mukamva nkhani muziyamba kaye mwachita verify. Ine sinimagwira ntchito ndi ya HRDC. Ine ndi Boni Kalindo, president wa Malawi osauka, anthu osauka kuno ku Malawi, ndimagwira ntchito ku Malawi First, ndipo ngati kuli mapartners yanga ndi Namiwa, Ntanyiwa, ndi Wabakiri Muluzi, ndi JB wa ku America. Ine sinimapanga zinthu zamanyaka kapena ndi Lighton Mangochi osakhala zinazo. Ine sinimagwira ntchito ndi anthu ma-activist afeki amene amangofuna ndalama kuti aziyabera Amalawi. Sinimapanga zimenezo. So nkhani imene yamvekayi sinayenere kuti ndiziyankha iyayi imene akunena kuti ati anthu akumakumana m'mamitingi ndi cholinga kuti ati azikonza mademo olimbana ndi DPP. Inetu sinimangobwera kumangopanga mademo for the sake of kupanga mademo. Ndizabwera ndizakaona kuti zinthu sizikuyenda. Ngati kuli mademo oyambirira amene azachoke ku Malawi First, azachoke kwa Lighton Mangochi, kwa Ntanyiwa, Wabakiri Muluzi, ndi ena onse anthu a genuine tizapanga mademo aja amachedwa kuti achilima ndi anthu onse amene anagwa pa ndege. Komanso ndi zimenezo zizachitika ngati boma la Peter Mutharika silipanga kafukufuku chifukwa Amalawi ambiri mukawafusa kuchokera ku Nsanje pakana kuchitipa kota kukafika ku Nchinji akuti sakukhutira ndi kafukufuku amene uja wa ndege. Anthu ajawo afuna anthu adziwe kuti anafa bwanji. Ngati kuli mademo amene atazachokere kwa ine ndi amene wowoto pomaso pokapo boma litakhala kuti laonesa kuti lilibe chidwi. Ine ndilibe nthawi yomakapanga mademo kuboma limene langolowa kumene ndipo sili kuziwika kuti kodi budget yoyamba iyenda bwanji. Ine sinimapanga zamanyaka osamanditenga ine ngati savage. Ineto ndinapita ku school kwa amene akundiziwa. Sinimafuna kumaulusa zinthu zimene ine ndachita achieve in life. So please, hands off me. Mukamapanga zanu zopusazo muzipanga kongo osamaphatikiza kuzina la ine. Lero nkhani yathu yoyamba ndikufuna ndimulirire mwana amene wamangidwa kulimbi chifukwa cha mbalame ziwiri. Akhoti amuchaja mwana wina kuti akakhale kundende chaka chimodzi ndi miyezi 5 chifukwa chopezeka ndi mbalame ziwiri. Ndimafuna ndikupempheni inu akhoti kunena kuti pena pake mukamaweruza milandu iyi muzigwirisapo ntchito human face umunthu chifukwa mwana uja mukamuyang'ana mwammanga chaka chimodzi ndi miyezi 5 uja ndi munthu osauka kwambiri. Andi mukanakhoza kukhala ndi mtima okhululuka chifukwa kunja kuno kuli nkhani zambiri zoononga ziko lino. Nkhani zambiri zimene zikuyenera kuti anthu ake azimangidwa ndi awo amangotulusidwa pa bero kungogolamo mpolisi lero mawa ndikutulusidwa pa bero. Andi pena pake ku judicial system muzikhala ndi at least ndi mtima omaganizira anthu amene ali osauka chifukwa nthawi zina anthu amachita komiti milandu ija osakhala kufuna ya koma mwina mtima onera kuti ndigulise mbalamezi ndipeze kakobiri ndi agulire ana kaufa. Malawi muno anthu akuzunzika kwambiri. So ndamva chisoni kunena kuti akhoti khandi kulimbi kumeneko amanga nyamata chifukwa chikuti ampeza ndi mbalame ziwiri. Yeti Malawi muno muli milandu yowopsa. Ndizi ndimanena zana likunena kuti bungwe la Anti-Corruption Bureau likanangotha chifukwa anthu amene amayenera kuti azimangidwa amilandu yaikulu amene ena mwa iwo lero atenga ndalama akwirira mujeni mnyumba mwawo akumba ndikukwirira ma 5,000 aja ma 2,000 aja ndi cholinga kuti aboma akamasakasaka ndalama asazapeze. Inakupemphani inu a Minister of Finance kunena kuti tathesani lamulo mbweresera lamulo lonena kuti ma 5,000 asiye kugwira ntchito, ma 2,000 asiye kugwira ntchito, muone anthu azikozere.
anthu azikozeratu chifukwa chonena kuti anthu abandalama zambiri. So anthu omangidwa ndi amene samamangidwa kuno ku Malawi, anthu osauka ndi amene amamangidwa, anthu olemera amene wasamamangidwa. Munayenera kunena kuti inu akumakhoti muyang'anire pakati pa milandu yambiri imene yatha zaka zambirimbiri anthu kuti apeze chilungamo sichimapezeka. Ndi liti limene munthu osauka azapeze chilungamo? Ndi liti limene anthu aku Malawi kuno azakhale ndi makhoti amene akuyendesa milandu mwachangu? Milandu ina yatha 20 years, ina 30 years, ina 10 years, anthu kuti apeze chilungamo makamaka pa nkhani za compensation za ndalamazi imene ndiye imavuta kwambiri. Ikakhala ya corruption ndiye imene ya Malawi iwalani pokapokapo mwina Yesu azabwere. Izi ndizomvetsa chisoni kwambiri. So mafuna ndimulirire mwana amene wamangidwa kulimbi, ndipo mabungwe alipo, amaloya alipo antima wabwino, akanakhoza kumpulumusa mwana amene mbalame ziwiri. Nthawi zina anthu amapangira zinthu zikuwani kusauka komanso kusaziwa malamulo kuti kodi malamulo akupanga bwanji. Inde sitikukondera kapena kuyikira kumbuyo chitidwe wozunza zinyama zakutchire, chifukwa mukachoka pa Chingeni uyo kumapita pa Nsenzani kuli mbalame zimene zimaphedwa chaka ndi chaka. Ena nunso mmayimaso anthu ammaofesi ogwira ntchito kumakhoti Kongo ndikumayima kumagula mipani ijayo ndikumatafuna museumu nampita ku Blantyre kapena kupita ku Lilongwe. Koma inunso tumuli amakhoti. Izizi ndi kuzunza zinthu za chilengedwe chifukwa mbalamezi ana ati azabwere kusogolo kusaza zipeza kuti kodi kunali aphwiti, kunali anjiwa, kunali achatini, mbalame zina zachitima china atini, mbalame za mchitini zimene zijazo ana kapena aphumbwa kapena aujeni awa akherengenge kapena atambala kapena akazembe. Ana sangaziwe za mitundu ya mbalame imene. Mbalame zaphedwa kwambiri dera limene lila Balaka komanso kumulanje kunsanje madera ambiri anthu amapanga zinthu osazindikira kumango gwira zinthu zakutchire ndikumazipha. Pakana nzungu ina amafika kuchoka ku Blantyre ndikupita kwa Nsenzani kukagula zitanga sala zonse ndikuziphwasula ndibameza ndikuziulusa chifukwa kwawoko anthu amazindikira. Olo zomwezi zomatenga nkhuku ndikuzimangirira ndikuzizondosazi. Imene jaye ni milandu maiko ena ku Malawi kuno timaphwekesa kwambiri. So anthu ena amapanga zimeja chifukwa cha lack of information. Boma likukhalira information imene anayenera kuti anthu aziyiziwa uko. Nkhani yachiwiri ndikufuna ndiyalirire anthu ogwira ntchito mboma amene amafuna kukhala ndi swap transfer. Kuterekeze kuti munthu wa ku Ministry of Health nzake ali kudowa, wina ali kumulanje, wina yakufuna amusatire mamuna wake kumulanje, wa kumulanje akufuna apite azikagwirira ntchito kudowa kumene kuli kwawo. Ndi anthu aja amapangana ndikulemba kalata ndikupitisa kwa DC, imachedwa swap transfer. Koma tikunena pano anthu ambiri amene akufuna ma swap transfer imenenso ndi policy ya boma yosakanizidwa, akukanizidwa apena akupheredwa ufulu wawo kuti akhale ndi mwayi okhala ndi swap transfer. Mwachisanzo imene zikuyendera kudowa pali anthu ena amene analemba ma swap transfers kwa DC akudowa pakana lero mwezi uno ndi wa 6 DC osakusayinira atama kuti tichite konzati and yet DC ni munthu wozindikira kwambiri pa assembly, munthu wamene ndi wophunzira kukhala ngati custodian wa district sijibwana mukuzuza anthu kwambiri DC akudowa. Uthenga undu wanu mama wa uno andiso mwinaso ma DC enaso mutengerepo phunziro ngatiso DC akuchikwawa akumukanizaso mphunzisi wina kuti anyamuke kuchikwawa azikakhala kwawo kumulanje kumene makolo anamwalira ana akuzunzika na ndi ndalama ya mphunzisi kuti atengepo pompopo ndalama akapereke kwa ana akumulanje aziyathandizira iyeso azidyesa kuchikwawako. Zikuvuta koma ma DC amenewa akukana ma transfers anthu. Choncho pa munthu sungagwire ntchito momasuka, munthu umayenera uzigwira ntchito pa environment imene ili conducive, imene munthu ukumvapo kukoma. And izizi mukupanga ma DC kumakaniza anthu ma swap transfers ndikuwalakwira Amalawi komanso kuwaphera ufulu wawo.
Ngani yomaliza mama wa uno ndiyokhuzana ndi anthu akuchikwawa amene anachitidwa affected ndi kanalo imene ikumangidwa kumeneko programu yabwino kwambiri, koma popeza kanalo yayenda ulendo wautali inachita affect anthu kuchokera mu chaka cha 2023 kuzafika pano anthu amene ajawo sanachitidwe compensated, and yet enawo amamanga nyumba, enawo anali ndi minda yawo, anayenera kuti apeze ndalama akagule minda ina kapenanso akamange nyumba zawo. Koma lero malipoti amene akuchokera kuchikwawa ndiokhumudwisa kwambiri kunena kuti anthu amene wawo akanalo sanalandire ndalama zawo pakana lero, nthawi zonse akapita amakuti ati kukonza, ati kuganizira, andi panopa kukubwera malipoti a nyuwani onena kuti pakali panopa zikuoneka ngati ndalama so kuboma kukulibe, and yet funding inapita kale. Ndikumafunsa kuti kodi ndalama zimene zinaperekedwa kuti anthu apangidwe compensated akuchikwawa amene aononga ndalama zawo, and lero mukakalifusa thumba la simenti mmene zilili kuti kodi thumba la simenti ndi bwanji, mpeza kuti thumba la simenti ndalama zimene ati alandirezo ndi zimene anaononga ndi pakale panopa mmene zinthu zilili sanga zakwanisenso mwinaso kumanga chani, kumangaso ujeniso, kumangaso nyumba ina. Uthenga wina omalizira kwambiri ndi opita ku CR20, ma officials za CR20 amene muli kunyamitutuko amene mumapanga zimaujeni zinjwera zazikulu zikulu zimene zimayendapo sitima, mukaziona njwera zimene jazo sizikulimbayi zikumagumuka chifukwa chani kumene ku anthu ma officials anthu akuba simenti kwambiri, matumba a simenti ndikumagulisana m'mizimu. Kuli katangale opsa amalawi pena pakete ntizikhala serious pa zinthu zimene zikuyenera kuti ifeyo zizatithandize ngati ziko. Umadabwa munthu akupita ndithu munsewu ndikumakaba malaisi a munsewu aja monga mmene palili pa interchange kuli Yongwe, anthu abayiba kumene kuchako malaisi ndikumakagulisa mwansiriza, kumakagulisa ku 23, kumakagulisa ku Nsika, kumakayika nyumba mwawo, ndi zinthu zimene zobwezeresa chitukuko. Mbuyo tinayenera Malawi tikhale somano anthu ozindikira kunena kuti chitukuko chija mukaziona zinthu zitayikidwa pa nsewu ndi za ifeyo, mukaziona malaisi aja ndi oteteza kapena ndi othandiza kuti ziko lizikongola, koma inu mumapitanso ndi kumakaba zikwangwani, kumakapanga makasu, kupita pa bridge paja ndithu kukadula ndithu zisulo za pa bridge zimangoonesa kusazindikira kwathu. Kolindo the DC mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child amene sindifukalo kutabwera propaganda yotani ine ndizapitirira kuwayimira Malawi from Jeza Village TA Mabuka box 76 Mulanje Malawi Southern Africa.